Te presento Los Pinos. Es un lugar muy bonito para que te vengas con amigos, con la familia o con tu pareja. Además que es ideal para que te tomes fotos y también hagas un picnic. El lugar es totalmente gratis. Nada más no vayas a dejar basura en el lugar. Y bueno, te dejo con los videos.